Soninkan mugano, lellen do xeeri, lellen xubaarun pake, o gi bangandin xa danŋa, gelle tere muga kitun, xubaaru lo raqe. Parlement ŋa i di kittun kirme ku ŋa na masala projet de loi karanŋa, ken projet de loi a ga sikki ku ŋa gelle hadamarenme njuraxun karanŋa. Taxe kata worene baranŋa a ku ŋa Mauritanie. Taxe kata ɲaana ku ŋa gelle conférence vidéo ni ŋa ku ŋa région xoro ku ŋa i su u kata teyene ku ŋa kudo i gi haqqilen faraxunu me gelle alhoba kebe ga baranŋa a geni covid 19 bundenŋa. Sorba kebe ga sigi gelle watte ga korosinden karanŋa i kata a bangandini i ku ŋa i ti di soro kurumba kita i do fucce ke ga birene do me ku ŋa i di soro xa kita i ga kata yillene kati i kamanŋa ku ŋa gelli talata ke kotanŋa. A bismillah, xubaarun pay ke Soninkan xannenŋa, i ga gede xa danŋa tele murabitun xubaarun po fana ngeni i kebe e ku ŋa parlement ŋa i taxu na i kittun kirme ku ŋa i kata masalana projet de loi ni kamma ku ŋa, projet de loi bane ke ku ŋa i kata a bangandini i ku ŋa ken projet de loi ku ŋa a xufini hadamarenme ɲa karanŋa ku ŋa gelli a ga a katana i haqqun kitta moxo kebe. Projet de loi ke e ku ŋa 20 do article ni naxati yani ku ŋa, 20 ke do article ni ku naxati i gedi i taxandi i ku ŋa tonŋu u tummi i naxanŋa ku ŋa ken su ga sikki gelle hadamarenme haqqen karanŋa. Ministre kebe e ga sikki i ku ŋa gelli kiten karanŋa a geni wala Ramadan a kata a bangandini a ti mager sigi ku ŋa jamane lomu a ti har mukke an ga ra wa an haqqen kitta an ga na xotani kita ku ŋa an ga katana jofene e kiti i kanŋa moxo kebe ga xawanta i na kata a sikki dambattenŋa ma kudo an ga katana an haqqen kitta. Har bisa ku ŋa député ni ŋa i yille xadi nan taxu ku ŋa na masala projet de loi tana kamma. Ken projet de loi ku ŋa a ga sikki gelli hadamarenme njuraxu un karanŋa. A do serbeni ku ŋa lenki i kotanŋa i ga soro ŋutu u ku ŋa i di ga telle nanti u telle i saferindi ku réseau ni i ku ŋa. A kata a bangandini a ke ministre kebe ga sikki gelli kiten karanŋa a geni wala Ramadan a ti a di ɲi ku ŋa sere gebe ku ŋa lenki kotanŋa i ni ke projet de loi duku moxo kebe e ga nfatanta. A kata a bangandini ku ŋa a ti ke su ku ŋa a talla i réseau ku a talla i wurgindiniya moxo kebe e ga nfatanta. A ti sere bene ga gollu burunde berini do i ga julaxunu ti hadamarenmaxu ŋa a kata a bangandini ku ŋa a ti ke projet de loi a wa sikki i gelli ku gollu korosinde en karanŋa. Député ni do ulemani ŋa i di kittun kirme ku ŋa na me mugu xambane nanti a gedi ɲi ku ŋa a fa ke xaso baka i gedi projet de loi voté ku ŋa, ken projet de loi a ga sikki ku ŋa gelli yaxarun karanŋa a do gollu buru ku bene ga ɲaana yaxarun ŋa gelli Mauritanie jamane noxo ŋa. Ku ulemani a do ku député ni i ti ke projet de loi lenki kotanŋa i ntaxe i ni mulla i na bulxaya. Beri projet de loi ke e ku ŋa a do dina ŋa i di me wali ken ku ŋa i ntey lenki i ntey xumbene. Jama ɲimman xase a geri Mohamed Wul Abdel Aziz, o na a bangandi xa danŋa commission d'enquête parlementaire, o na a bangandi xa danŋa a gedi ɲi i ku ŋa i gedi convoqué nanti a na li i ɲimiya ku ŋa ma kudo i katana koronkoncinde e deberini i ku ŋa a ke Wul Abdel Aziz a ti nti ɲimini lenki i nti ɲimini i xumbene. O na a bangandi xa danŋa enquête ke ku ŋa a nta bana kamma a wa sere gebe kamma lenki kotanŋa cadre gebe i lenki kotanŋa tuhuma ŋe kamma a na ɲi ku ŋa i geni i kappa fanka xase ke. Réseau ku ŋa o na a bangandi xa danŋa ke réseau mondial geni i kata dialogue deberini dialogue ke ku ŋa région ni kata teyene ku ŋa duna muma noxo ŋa. Région ku bene gi teye ku ŋa région xoro ngeni i wutengene tandume e jate. O na a bangandi xa danŋa Mauritanie jamane ŋa sere be ge daga teye i danŋa ken kara a geni Fatmatou Mint Abdel Malik. O na a bangandi e xa danŋa ku ŋa a ken Fatmatou Haqqat kebe a ga teye ken kara a kata a bangandini a ti me ɲiye ke a wuru ku ŋa gelli alhoba kebe ga baranŋa a geni covid 19 bunde ke i kudo i ga fayini i ga i kittun kinni me moxo kebe i ga fereni kubeni kutunu ku ŋa ke watte e danŋa a ku ŋa. O na a bangandi e xa danŋa ken noxo i kata sefene, i kata masalana fi dantanto tanani kamma ku ŋa a na ɲi xotani geni lenki kotanŋa i ga région ku. O na a bangandi i xa danŋa a kunŋa, i kata masalana kunŋa sino sikki leguru ku benu ga falle, i ga rini kunŋa, i ga fereni ku benu walla baranŋa kunŋa gelli kun xa danŋa. Hakim binti Abdul Malik haqqati kebe a ga da digame ŋutu a kata a timman a bangandin kunŋa nanti harbisa i na i kittun kirime kunŋa, i na ɲille simmene sirinŋa gelli développement an karanŋa kunŋa, a do bireyunŋa kunŋa gelli corona ke ga baranŋa a do a ga na dangi. Ken ga na dangi kunŋa harbisa sorba kebe ga sikki gelli watten korosinden karanŋa kunŋa i di conférence de presse wara baranŋa a yimmanka kunŋa a ga kananke xore maxanŋa a keni Wuld Zahab. A ke Wuld Zahab kata a bangandini kunŋa a ti lenki kotanŋa serbeni do watte ke funcenŋa birene do me gelli Mauritanie jamane noxonŋa a ti 5000 hadama remme yani. A ti ku 24 heures leguru kunŋa i kata 70 a do o soro o tummi kunŋa i di kitten soxu i kamma a kunŋa jamane ke noxonŋa watte ke funcenŋa ya a geni coronavirus ke. O na a bangandi xa danŋa a ken Wuld Zahab geri ko moxo kebe a ti tannaxte do soro segi i xa kata sellene xa ken ma i na ɲille kati i kaninŋa. A ti sere bane ken xa daga do Alla farunŋa na soron farun toxo simi samana. Fatan bakke Fédération Mauritanienne kebe ga sikki gelli i xodan karanŋa a geni kunŋa Ahmed Wuld Yahya, a ke Ahmed Wuld Yahya a kata a bangandini a ti Mauritanie fankanŋa a di ni kunŋa i di finu tefu mena xanŋa kudo i ga stade tagana gelli fagge debenŋa a geni Nouadhibou. A ti lenki kotanŋa i do gollunŋi me kunŋa i ga maxa kori ke stade a nan bogu u yaxe ya kunŋa beri an da bogu u yaxe ya kunŋa. Haqqati kebe a kata a bangandini a ti Coupe d'Afrique ngi ɲana kunŋa gelli fonnan xawun karanŋa a do o championnat Afrique kunŋa ken xa wurini ɲa kunŋa a do fitana nin do fitana a ti ken ga na ɲa a kunŋa. Fofu suwa geni gelli xodan karanŋa a kata a bangandini a ti yurweye na talla ɲa kunŋa. Fatan bakku n xa na kata bakka i yaxun yaxe moxo kebe gan fatanta. Mare mu kuwani lenki xubarunŋa o xa cigana o xa mamana ti xa terinkeye ndo xa fayindenŋa a kunŋa xa katti o bucce xubaru o njippa a kunŋa ma o geri xa simmandiro xubaru loraqe. Député ni ŋa kunŋa i kata projet de loi kunŋa i gedi i wote kunŋa ken projet de loi a ga sikki gele hadamaren men julaxun karanŋa lenki kotanŋa ke projet de loi kunŋa i rofi i karante lono kun finiya. Conférence vidéo o kunŋa région non ku o kunŋa tandume région kunŋa i yan kata a teyene e kunŋa kudo i ga masalana kunŋa alhoban kamma a geni COVID-19 bunduye. Sorba be ga sikki gele watten korosinden karanŋa i kata a bangandini i ti lenki kotanŋa serbeni do watte ke funcenŋa birene do me Mauritanie jamane noxonŋa 5000 hadamaren me yani sere bane xa kata telle do Alla farunŋa na soron farun toxo sini samana a 24 heures legere ke. Mare mu kuwani lenki xubarunŋa cigandun do mamandunŋo xa kamma soninka lomo soninka xa mugano. O wutini xa danŋa o xumbene, inshallah, Alla ga na o kefi kisintonŋa. Xa i be ga na lefi yillene xubarun payini, an ni fayini Murabitun page Facebook ŋa. Ken kunŋa o wutini xa danŋa o xumbene, Alla ga na dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.